lance l'enregistrement parce que دوكا اليوم عملكم هادو باكس كل خطره واش يديروا لنا من داك ينحيو لنا l'enregistrement. شوفوا كش واحد يبي enregistrer. Je sais pas s'il est là Anis. Oui, Arilas صحيت. Enregistre s'il te plaît ta part. صح ومن بعد بعتها لي لا فيديو. صح d'accord. Fais-le alors. Merci. نبداو دونك بسم الله صلى الله عليه وسلم. صح. Donc, je vais faire un tout petit rappel sur le début. Donc, on a commencé hier, avant-hier, le chapitre de la gestion des entrées-sorties. On a une entrée-sortie et tout échange de données entre le sous-système, mémoire centrale, processeur et le périphérique. L'échange peut être donc dans ce sens ou dans le sens inverse, soit une entrée, soit une sortie. Au l'intermédiaire, on a parlé de quelques des différents acteurs de l'opération d'entrée-sortie. On a surtout le côté périphérique et on a décrit donc les périphériques de type caractère et de type bloc. On a aussi parlé du contrôleur. On a le contrôleur, ouais, justement, c'est le circuit ou là c'est le c'est l'appareil quoi qui joue le rôle d'intermédiaire ou d'interface entre le périphérique et le sous-ensemble. Le contrôleur est doté d'un ensemble de registres, entre autres le registre de données, le registre d'état et le registre de contrôle. Le registre de données fait la donnée qui va transiter. Le registre de contrôle ou chez d'état, on a le state register. Il permet de décrire l'état courant du périphérique, soit libre, soit court transfert, ou la erreur, etc. Donc, qui connaît le périphérique est libre, donc, le contrôleur, on peut aussi le bit plané du registre d'état du contrôleur est à 1, ça veut dire s'il est libre. Les erreurs aussi sont détectées au niveau du contrôleur, etc. Toutes les opérations qui concernent le périphérique, en fait, le processeur ne teste pas directement sur le périphérique, mais sur son contrôleur. Ok, on va voir ça en TD. Ça. Les bus, le matériel, les canaux, comme votre camarade, le canal, il joue le rôle auxiliaire donc d'un processeur, oui. On va parler de ça aussi et les bus, ils connaissent comme des bus, justement. C'est eux qui vont transporter l'information du ou vers le sous-ensemble précis. Aujourd'hui, on va parler de la partie la plus importante dans ce chapitre, qui est le mode de pilotage. Alors, le pilotage, le mode de pilotage, ça veut dire comment piloter l'opération d'entrée-sortie. Je vais te piloter, comment gérer, comment justement conduire l'opération d'entrée-sortie. Qui fait l'opération d'entrée-sortie. Okay? Le pilotage, c'est la conduite du processeur ou bien du pilote, le processeur, qu'on appelle aussi pilote, envers l'opération d'entrée-sortie. واش معناتها دوكا حنايا واش حنديرو حنشوفوا dans le temps كيفاش حتى on a pu faire des opérations de lecture et d'écriture, sachant que comme les opérations d'entrée-sortie sont les opérations les plus complexes une machine. Donc les opérations soit en termes de programmation, soit en termes d'implémentation. Vous allez voir pourquoi. Ça fait donc احنا في le chapitre واش حنديرو حنشوفوا كيفاش يتصرف, comment le processeur va se conduire, كيفاش راح يتصرف هذا le processeur envers l'opération d'entrée-sortie. كي تصرا une entrée-sortie كيفاش راح يتصرف هذا le processeur. حنبداو dans le temps, c'est comme si حنتبعوا, on va suivre l'évolution de cette conduite. كيفاش الناس نهار الاول خدموا باش يديروا هذه l'opération d'entrée-sortie. Est-ce que vous avez compris le but? لاباس داكور صح. شوفوا مليحه دوك هذا كيقول بيلوتاج حبي يقول بروسيسور. نقول بروسيسور عندي 3 مود.
historiquement parlant, hein, le mode synchrone, واحد هذا هو الأولاني اللي اخترعوه. Le mode asynchrone, c'est la deuxième tentative qui est une amélioration du mode synchrone. Donc, on est dans le temps. 3. Le mode DMA, c'est le mode l'évolution du mode asynchrone, oui. Dogement de la réunion. Pardon? سمعتك شو قلتي كوثر؟ نو سي ديف مادام اذا قلت لك تقدري تعاودي هذا وين دخلت ما حبش يدخل هذا باش دخلت صح واش عليه معليش تري رابيدمون de toute façon انا تاني ما عنديش بزاف اللي بديت شوفوا نعاود ميم بوغ لي زوتر لو بوت تاع هاد لو شابيتر هاد لابارتي اللي حنهضروها اليوم هو حنشوفوا لو مود دو بيلوتاج. واش معناتها بيلوتاج؟ بيلوتي اون اونتري سورتي حبي قلنا نتحكم في لونتري سورتي. كيفاش يتم التحكم في هاد لونتري سورتي؟ كومون لو بروسيسور جير لوبيراسيون دونتري سورتي. ياك انتم حتقولوا لي خي لو بيريفيريك هو اللي يديرها، مي بصح لو بروسيسور سي لاكتور برينسيبال دون سيت اوبيراسيون لا. عندكم باسكو البروسيسور هو العقل تاع لا ماشين، دونك هو اللي يتصرف توت لي زوبيراسيون، هو سي لوي كي جير توت لي زوبيراسيون بروسيسور. ياك راح يتعامل مع لا ميموار سنترال بور سوفغاردي، راح يتعامل مع لو بيريفيريك بور فير لونتري سورتي، راح يتعامل مع دوك نقول لكم ثاني وشنو مع لي ديفيرون كاع لي ديفيرون بيريفيريك بور جيري توت لا ماشين. دونك حنا واش راح نشوفوا في هذا لو شابيتر؟ حنشوفوا لا كوندويت دو بروسيسور انفير لوبيراسيون دونتري سورتي، وراح نديو هذه العمليه دون لو طون. صافي نديو لو مود سينكرون اللي هو اول كيما نقولوا حنايا تونتاتيف le premier essai de faire une entrée-sortie. نشوفوا لي زافونتاج تاعو، نشوفوا لي انكونفينيون تاعو، وبعد نروحوا نشوفوا l'amélioration dans le mode asynchrone. وحدكم تجيبوا نتوما l'amélioration تقولوا يا ودي المود سينكرون هذا كنخصو هذا الشيء. سقمناه رجعنا في ان دوزيام مود كون ابل لو مود asynchron. كيف نشوفوا لي زافونتاج تاعو، نشوفوا لي انكونفينيون، وبعد كي نجبدوا on commence à tirer les inconvénients, donc on passe à un nouveau mode qui est le mode DMA. Le mode de quoi? Le mode de pilotage. طريقة التصرف, comment le processeur se conduit pour gérer l'opération d'entrée-sortie. Ok? صح. نعطيكم دوكا une question. L'opération d'entrée-sortie حنا اللي ما عرف نديروها كيفاش عاملة؟ نروحو نشوفو لي دياغرام اللي ما عرف نديروهم. نشوفوا دقيقة لي دياغرام هذا كون رقم واحد اللي نحيتو معليش. لي زوبيراسيون دونطري سورتي اللي ما عرف نديروهم كيفاش ما عارفين نديروهم؟ شتو تي سي 3 وكاع عييتك تي سي 2 تي سي 3 ياك. بس نجبد لكم ان اكزامبل من هنايا. مود اسينكرون. صح دقيقة مليح لا غومارك تاعك ديجا. صبري دقيقة برك باش تكونوا معنا صحابكم. جيستيون دونطري سورتي رابيل في الغابيل صح. هنايا كدينا هكذا بار اكزومبل هذه اون اونطري سورتي ياك. هذه اون اونطري سورتي درنا اون دوموند ايسي دون تي سي 2 هوب جوزنا البي لو ا دار لونطري سورتي تاعو ومشينا لتي سي 3 ياك. راكم معايا؟ Donc le processeur, qu'est-ce qu'il va faire? Il va exécuter TC2. تبعوا مليح. Il va exécuter TC2 et il va exécuter TC3. راكم معايا؟ هذا le mode, هذه الطريقة هذه. C'est le mode, c'est quel mode à votre avis? C'est quel mode? هذا ولا هذا؟ Hein? Le deuxième, asynchrone. Pourquoi le deuxième? Pourquoi pas le troisième et le premier? C'est le troisième mode. هذا. راكم شايفين؟ راكم معايا؟ Donc le mode اللي فيه le processeur va faire la TC2 d'entrée, la demande ou la routine de fin d'entrée sortie هو le dernier mode هو تاع la mode. C'est la tendance, c'est le dernier. ياك؟ دوك انا في الكور هذا واش حندير؟ حنعاود نرجعكم شويه للور، نرجعوا للور. La première fois, comment on a pensé à créer une entrée-sortie, à gérer une entrée-sortie. بعد نزيد نطوروا شويه، نوريو لكم شويه هنايا les années 50 60 هكذاك comment on a pu faire
une entrée-sortie asynchrone. En bas, باش نفهمكم واش راكم فاهمين على les demandes d'entrée-sortie avec TC2 et avec TC3. Comment déjà justement on a pu créer les TC2 et les TC3. فهمتوا كيفاش حيمشي الكور؟ Est-ce que vous avez des questions? Tout va bien. هيا جاوبونا سيدي، قولوا لي bien ماشي bien. Oui, merci Fers, صح. صح. On commence. يخيحطوا في بالكم دايما باللي واش حنديرو on va voir comment le processeur كيفاش راح يعس، كيفاش il va surveiller, comment il va gérer l'entrée sortie. هنا في الدياما كما قلت لكم il va exécuter TC2 et TC3 بكل بساطه. اوكي شوفوا في السينكرون نهار الاول الناس كيفاش بداو. شوفوا هاد لي بورسونتاج هادو 100% 50% 1%. هنايا الناس كي بدات النهار الاول لي بروميي شيرشور quand ils ont essayé de faire une entrée-sortie واش قالوا بداو حنايا واش نديرو نجيبو ديجا باسكو انتبهوا بلي ما كاين حتى حاجه. اوكي في لو مود asynchrone suivi à 100%. واش معناتها؟ قال لك pour démarrer une opération d'entrée-sortie le processeur نعيطوا له ثاني le pilote cherche les informations nécessaires dans les registres appropriés du contrôleur du périphérique. Celui-ci examine à son tour le contenu de ces registres pour déterminer l'action à effectuer, lecture, écriture, etc. et lance le transfert. واش معناتها؟ واش معناتها suivi à 100%؟ بكل بساطة tout simplement هاوليك لو شيما اللي يكون عندي. شوفوا هاوليك le MC هاوليك le processeur avec le contrôleur avec ses registres d'état, registre de données, registre de contrôle, ou le périphérique. Nous connaissons le schéma. On connaît ce schéma. On connaît ce schéma-là. Ça. Maintenant, qui est un suivi à 100%? Où je à votre avis le mode synchrone? Un suivi à 100%. Qui va suivre à 100% et qu'est-ce qui suit? Le processeur suit l'entrée, enfin, le processus d'entrée-sortie tout le temps. Il dit attente active. Très bien, tout le temps. حب يقول يكون عندي par exemple un programme qui fait un read. ياك un read une seule lettre, un seul caractère. ياك un seul caractère. سمحوا لي دقيقة برك باسكو لا ça déborde. دقيقة برك. Salam alaikum. Ok. Donc, qui m'appelle votre camarade, on suit continuellement l'opération. Maintenant, qui m'a dit qu'il y a un programme A, il a lancé, il a fait un read. Le processeur, il appelle le périphérique, il le voit là, il met les informations. Registre d'état égale à 1, la donnée premier caractère, registre de contrôle, tout va bien, etc. Allez, périphérique, lance. Il périphérique lance le caractère ou l'ensemble des caractères. Le processeur واش راه يدير في هذا الوقت هذايا اولا il remplit les registres ومن بعد واش يقعد يدير يقعد يعس. شوفوا اللوي هذا اللي دارته يقعد يعس يبعث له لافورماسيون يقعد يعس. هذا اللوي دو بروسيسور زعما يعس فيه. حطيت لك انا هنايا لي زانفورماسيون دوكا يبدا لي زانفورماسيون يروحوا اون ميموار سنترال يشوفهم هذا البروسيسور il va les suivre في لا ميموار سنترال ومن بعداتك راح نحطهم بروسيسور من بعد ميموار سنترال طاك يزيد لا دوزيام دوني. هيا مدوا لي لا دوزيام دوني هذيك لا دوزيام دوني انا نحطها لكم لهنايا registre d'état registre de données registre de contrôle. هيا بدا périphérique يبدا والبروسيسور ne suit continuellement cette opération. على هذيك سمينا suivi à 100%. ياك فهمتوا كيفاش تصرا هاد لو مود سينكرون كيفاش النهار الاول خممنا نديرو le mode de l'entrée-sortie. Est-ce que vous avez compris le principe?
un suivi continuel ما فيهاش حاجة عجيبة. OK صح. Maintenant, pourquoi on a fait ça? Quel est l'avantage de ce mode-là? Quel est l'avantage? Parce que واش راح نديرو حنايا كيما فهمتكم نبداو المود سينكرون نكريتيكيوه on trouve premièrement ses avantages ومن بعد on le critique en le critiquant on saute donc on passe à un autre mode بعد كيف نلقاو لي زافونتاج لي انكونفينيون ومن بعد نسوطيو للتروازيام مود ainsi de suite ياك دوكا نبداو دوكا لي زافونتاج دو مود سينكرون وشنو هو لافونتاج دو مود سينكرون شنو الحاجه المليحه اللي فيه البروسيسور يسويفي كلش نعم زعما البروسيسور يكون على بالو بكلش يسويفي كلش ويكون بلو رابيد plus rapide tu crois que c'est plus rapide نورمالمون كيسوي كلش اسكو سي بلو رابيد عندك شكون اللي يسوي لو بروسيسور حبي يقول العقل تاع لو سيرفو دو لا ماشين سي لوي كي سوي تو est-ce que c'est un avantage ماشي افونتاج au contraire au contraire donc اعطوني قبل لي زافونتاج ومن بعد ندوزو لي زانكونفينيون on critique dans le sens positif ومن بعد شنو هو الحاجه المليحه اللي في هذا المود Rien, sauf réaliser une entrée-sortie. Ah, ça, je crois que c'est rien, ça. عبالك هذه en 1900 كما نقولوا حنايا شحال 30 ولا 40 c'était هذا قادر يدي عليها بري نوبل. OK. Tout simplement, c'est pas rien. On a réussi la première fois à faire une entrée-sortie. Alors que j'ai fait l'avantage, c'est le grand avantage. On a réussi pour la première fois. Avant ce mode, il n'y avait pas d'entrée-sortie. Vous comprenez? Donc, on a réussi à faire une entrée-sortie malgré tous les inconvénients. Le grand avantage est que ce mode-là, c'était le début, parce que qui est le mode, donc on va le critiquer. À partir de ce mode-là, on a commencé à faire des modes encore plus intéressants. Donc, الفكرة اللي حبيت نلحقها لكم ما نحقروش فكره من النهار الاول quand tu as une idée je crois que les entre parenthèses سمحوا لي على الكلمه une idée bête non il faut pas penser de cette manière là il faut la réaliser il faut la mettre en œuvre ياك ومن بعد avec le temps نتايا ولا واحد اخر on commence à la développer on commence à la développer راكم فاهمين parce que parfois on rate beaucoup de chance beaucoup d'occasions parce que on croit que nos idées sont banales راكم فاهمين donc autant نبداو الحاجه هذيك ومن بعد سوا حنايا راح نسقموها دون لو طون سوا يجي واحد اخر يسقمها et vous allez voir pour les modes d'entrée sortie وشنو هو l'inconvénient donc ça c'est l'avantage l'inconvénient de ce mode hein البروسيسور يقعد شومي يقعد لا تيغير بالبيريفيريك ما يدير حتى très bien l'inconvénient il est justement il est en la définition du mode synchrone il est en sa définition puisque le processeur راح دائما يقعد يعس هاد لوبيراسيون ما يقدرش يدير حاجه واحده اخرى وشنو هي الحاجه الواحده اخرى l'autre chose وشنو هي il peut pas activer un autre programme n'est-ce pas il peut pas activer un autre programme entre temps شتو حنايا كنا نديرو في لو مود ديما كي كنا نديرو في لو مود ديما الاخراني هذاك شوفوا لهنايا هنا ما بانتش مليح مي بصح نجيب لكم كاش اكزامبل واحد اخر باش علاش داير من شوماج زعما هنايا زعما هكا هذا راه غلط هذا راه هنايا ياك كيما هنا في لو مود دي ام il a lancé TC2 بصح entre temps il a pu lancer l'entrée شوفوا l'entrée sortie كانت تسرع صافي داكشي يعس فيها هو كان اكزيكيوتي في هذا البي اوكي بصح في لو مود سينكرون واش يصرى اوب ما كان والو هنايا يقعد شوماج باسكو علاش هو يعس يقعد غير يعس il surveille tout le temps l'entrée-sortie. OK? Est-ce que vous avez des questions jusqu'à maintenant? Tout va bien. Saha. Madame, il n'y a pas dans ce mode, il n'y a pas l'exécution des interruptions. Il n'y avait, à ce temps-là, il n'y avait pas encore ça. Justement, le mode asynchrone, on a découvert les interruptions et on commence à les utiliser. Ah,
هنا ما كان والو كان عندنا دي périphériques on a essayé de programmer le premier pilote synchrone pour réaliser une entrée-sortie. هاوليك شوفوا le premier programme هذا شوفوا مليح واسمو programme synchrone سميناه ثاني pilote synchrone هاوليك le pilote synchrone d'entrée-sortie واش معناتها هذا شكون شوفوا سي programme qui va l'exécuter processeur bien sûr il y a que le processeur qui exécute dans la machine واش راح يدير initialiser le transfert sens du transfert lecture ou l'écriture l'adresse périphérique etc. c'est lui processeur ou la pilote c'est lui qui initialise le transfert يقول هو اللي يعمر هذوك les registres du contrôleur il vérifie la disponibilité du périphérique c'est lui processeur qui vérifie شوف هو يدير كلش il vérifie la disponibilité du périphérique. Si tout va bien, il lance le transfert. Ça fait هو اللي يعطي الأمر le périphérique باش يبدا le transfert. Le périphérique qui lance le transfert هو باش يدير هاو المشكل. Il reste en attente active jusqu'à la fin du transfert. ياك؟ صافي. يقعد en attente active jusqu'à la fin du transfert, suivi à 100%. حبيت شوية نديتايي في هذه. Rester en attente active jusqu'à la fin du transfert. صافي نعاود نرجع للشكل ديالي لو شيما. دوك عمر هادو على حساب لو بيلوت سينكرون اللي انا نقراو فيه. عمر هادوما. شاف سي لو بيريفير كي ليبر وين يروح يشوف سي لو بيريفير كي في الريجستر ديتا صح ولا لا؟ وي ولا؟ وي شفيتو البارح واش كنا نقولوا سي بيريفير كي ليبر حب يقول سي ريجستر ديتا اي ليبر. هنا بيان سور سي ليي. داكور. ريجستر ديتا il est à 1 مثلا. حب يقول il est libre. il est à 1. يبدا هو يعطي الامر le périphérique qui donne l'ordre au périphérique pour commencer et ce dernier va lancer le transfert où le processeur il va suivre l'opération. En réalité لو كان نحبوا نجيو نفهموا مليح qu'est-ce qu'il suit واش راه يعس هذا البروسيسور contenu تاع لي بور نعم contenu تاع لي بور le contenu تاع les registres le contenu des registres surtout il suit ça il surveille ce registre là parce que واش يصرى tant que l'information transite le caractère هذاك راه يمشي منا ولا l'ensemble des caractères يمشي منا tac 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 tant que il circule ici le registre d'état est à 0 est à 0 est à 0 مليحه لا remarque تاعك احسنت il est à 0 ياك باسكو واش يصرى هي من الاول كونت لو بيريفيريك ليبر يكون à 1 كي يمدلو لونسي لو ترانسفير هذه تولي 0 اوكي تولي 0 دونك كي نشوف انا باللي 0 صافي يا ترانسفير لو بروسيسور هذا واش راه يدير هاو اون بارتيكولير يسوي سو ريجستر لا هاو يقعد يشوف في هذا الريجستر هذا راه 0 0 0 يقعد يعس فيه شويه 0 0 0 راني نعس فيك راني نعس فيك راني نعس فيك راني نعس فيك حتى واش يصرى يخلص الترانسفير يولي لو ريجستر داتا très très bien يخلص لو ترانسفير hop le registre d'état bascule à 1 ياك يتبدل يولي 1 le processeur va détecter ou là va déduire qu'il y a fin de transfert d'un ou d'un ensemble de caractères راكم شايفين راكم معايا donc là le suivi هدايا كان يندار sur le registre d'état tant que le registre d'état est à 0 صافي كاين ترانسفير ما يقدرش يزيد يمد امر واحد اخر un autre ordre ou une autre instruction pour lancer le deuxième caractère مثلا sinon ça écrasement صافي le processeur لازم يعس هذا le registre d'état حتى يولي A1 quand il est A1 il donne l'ordre pour un autre caractère mais la même chose تعاود الحكايه هذه اوكي
Le mode asynchrone, est-ce qu'on ne peut pas améliorer les choses? Madame, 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 j'ai une question. Juste le canon, ما كاش لهنايا. مازال ما كان والو. انا قلت لكم تبعوني من الاول مليح. رانا في les premiers essais pour faire l'entrée-sortie. هذا premier mode. نهار الاول تخيلوا روحكم راكم en 1940 هكذا. ياك le mode de DMA c'est le mode d'aujourd'hui. انا جيتكم من بكري وراني رايحه dans le temps كيفاش حتى جوستومون لحقنا لي كانو ولحقنا لهاد الحكايات هادو. راكم فاهمين؟ Pourquoi on vous fait comme ça, surtout en licence? باش نعلمكم comment procéder pour programmer des projets. ياك تسمح بيقول تبدا من حاجه صغيره وتقعد تطور فيها حتى تلحق quelque chose qui est quand même assez mûr. ياك صح. شكون يقدر يحسن لي هذه qui peut améliorer ce schéma là. استغفر الله. ولا نمد لكم سؤال بطريقه واحده اخرى. لي بروسيسور هدايا علاش هو يعزف في هذا الريجستر دي الله يرحم والديكم قولوا لي. Parce qu'il n'a pas d'autre moyen de savoir si le périphérique كمل l'opération تاعو. فارس يعطيك الصحة فارس بارك الله فيك. شوفوا لا ريبونس دوت كاميرا. لو بروسيسور هذا حسبتكم انتم هو من راهو يعزف لوبيراسيون دونطري سورتي ومخلي لي بروسيسوس اون ايتا داتونت بري وماذا بيه يجوز لي بروسيسوس اون ايتا بري ولكن عنده مشكلة. il peut pas détecter la fin du transfert du périphérique s'il ne suit pas de manière continuelle. راكم معايا؟ دوك هذا يقعد يعس فيه حتى يكمل يولي علاش فارغ شغل؟ ماشي باسكو فارغ شغل، باسكو il n'a pas un autre moyen pour détecter ولا pour déduire la fin du transfert. لازم يعسو باش يشوفوا وقتاش يباسكول de 0 à 1 تماك باش يقدر يمد l'ordre pour un deuxième transfert, un troisième transfert et un quatrième transfert. Donc il n'a pas le choix. C'est le mode synchrone qui est comme ça. Dans le mode asynchrone, on a essayé d'améliorer les choses. قلنا يا ودي هذا البروسيسور اللي هو يقعد يعس في الريجستر ديتا كونتينيوالمون مخليه خدمته تاع الصح. هذا ماشي حل. هذا واش نديرو؟ لي جون دي مود asynchrone واش قالوا؟ très bien. واش قالوا au lieu le processeur suit continuellement. ياك حنا واش نديرو donc en mode asynchrone qu'est-ce qu'ils ont proposé à votre avis? Les interruptions. كيفاش فهموني شويه. Quand le périphérique termine l'opération d'entrée-sortie, il envoie une interruption au processeur. صح. والبروسيسور وشكون يدير؟ Exécute un autre programme. Très bien. Et de cette manière-là, le processeur peut, mais il n'est pas au chômage dans ce cas, il lance le transfert, il donne l'ordre pour le périphérique pour lancer le transfert, il exécute les processus en attente, عنده B actif ou C actif, وهذا راه يخدم على روحه، il imprime ولا ما باليش، كي يكمل le contrôleur va envoyer le signal justement le processeur. Ou le processeur va exécuter quelque chose. Donc on passe au deuxième mode qui est le mode asynchrone. Voilà, je vois le principe. Dans ce mode de pilotage, le processeur est libre. Je vois, suivi à 50%. علاش؟ parce que 50% يعس فيها مازال يعسها دوك تشوفوا. les autres 50% تقريبيا bien sûr les pourcentages. Il peut lancer, donc il peut exécuter des programmes. Donc, principe, dans ce mode de pilotage, le processeur est libéré du contrôle de la fin du transfert. L'interruption est générée par le coupleur ou le contrôleur du périphérique, avertissant ainsi le processeur de la fin du transfert. Durant l'opération
l'opération du transfert, le processeur peut exécuter un autre programme qui est le scheduler, bien sûr. Yak? Est-ce que vous avez compris le mode asynchrone? Oui. صح. دوكا لو كان نحبوا حنايا نشوفوا شويه كيسكي سباس في لي دياغرام. شوفوا هنا واش حطيت، تبعوا مليح هنايا لو بروغرام سينكرون كيفاش يمشي ولو بروغرام اسينكرون كيفاش يمشي. هنا واش دينا بروغرام اوتيليزاتور لو بروغرام اوتيليزاتور اول حاجه عنده لو ريد هذاك اللي فيه ان سيغتان مومون عندي ريد ولا رايت ولا يعني درت اون انتري سورتي اون انستركسيون لوجيك دونتري سورتي. اول حاجه واش يبدا يصرى ينطلق لو بيلوت سينكرون اللي هو هذايا اللي شفناه من قبل. هذا لو بيلوت سينكرون هذاك واش نعرفوا نديرو دايوغ في هذا الوقت. لو بيلوت سينكرون وين راه يبدا هذا اوكي initialise le transfert parce que هو يديتيكتي برك يديكودي هذاك لو رايت ينطلق هذا لو بيلوت سينكرون ياك. initialiser le transfert où il vérifie la disponibilité du périphérique où il lance le transfert ويقعد يستنى يعس في لو ريجستر ديتا ياك. دونك ها بيلوت سينكرون اي لانسي لو بروميير كاركتير اللي تحتها واش يصرى توجور مازالني في البيلوت سينكرون وبالذات راني في لا بوكل اكتيف ياك راني في الشوماج هذاك والبروميير كاركتير راه يجوز. نكمل يولي لو بيت دو ريجستر ديتا يولي A1 كيف نعاود نلونسي بيلوت سينكرون نزيد نلونسي لو دوزيام كاركتير وخلال دونك دورون لو ترانسفير دو دوزيام كاركتير توجور مازالني في البيلوت سينكرون. شوفوا حكايه كاع راهي من الاول حتى الاخر غير البيلوت سينكرون لا يخدم 100% سويفي 100%. وكي يجوز دوزيام كاركتير كيف راني توجور في البيلوت سينكرون وبالضبط راني في لا بوكل اكتيف اللي فيها تصرى لاتونت اكتيف او شوماج انفير لي بروسيسوس ainsi de suite. Est-ce c'est clair? واضح نورمالمون هذا ياك؟ Si vous avez des remarques قولوهم لي في الشات. صح. لو كان ندوزو المود اسينكرون ناخذو نفس المثال le même exemple pardon ونشوفو في الاسينكرون واش يصرى. كيف لونسينا البروغرام ريد ا بي سي 3 كاركتير مثلا. دوكا وشوفوا البيلوت سينكرون واش ولا SVC. شفتوا الاس في سي من ان فيت كونت اون ا بو كريي لي اس في سي اي لي روتين بداو نهار الاول من البيلوت ورجعنا دوكا درنا حاجه اسمها اس في سي دو دوموند دونتري سورتي اللي هي اصلها سون اوريجين سيتي لو بيلوت سينكرون هذا. وانتو تقولوا لي ما عنده حتى افونتاج pour demander des excuses. بيلوت سينكرون هاوليك هذا هو الاصل تاع الاس في سي ولكن عنده اون بتيت بارتيكولاريتي الاس في سي دو سينكرون وشنو هي شوفوا مليح ce qui va faire son inconvénient aussi SVC de demande d'entrée sortie de quoi du premier caractère seulement تاع الاولاني برك. معليش تاع الاولاني برك دوك نشوفوا كيفاش تصرا. دونك SVC de demande d'entrée sortie du premier caractère. حنا لي SVC اللي ما نعرفوهم في لو مود دي ام اللي ما نشوفوه في التي دي كنا نكتبوا هكذا نكتبوا SVC de demande d'entrée sortie ما نقولوش du premier caractère. d'ailleurs on va pas faire seulement du premier caractère ولا 3 كاركتير ونلونسيوهم كاع مع بعضهم صح ولا لا. هنا لونسينا الزوج مع بعضهم قلنا الاول ولا الدوزيام ولا العاشر تاع لا قلنا دو اوب لونسيناهم مع بعضهم. صح هنايا في الاس بي سي تاع الاسينكرون il est un peu différent et ce qui va faire son inconvénient d'ailleurs. نلونسيو هنا لو بروميير كاركتير du premier caractère. عاودت نلونسا لو بروميير كاركتير. هنايا واش عندي كاسكو جي Un autre programme. Scheduler, par exemple.
انتبهوا ملي كنا في لا بوكل اكتيف بكري السينكرون نيس با صح. هذا لو دوزيام بروغرام يمشي مثلا بروغرام بي راه يمشي اونتر طون تاني لو كاركتير سو ترانسفير ايسي ومن بعد اوب ترجع هذاك لو ترانسفير سو في اي لو بروسيسور اكزيكوت بي ومن بعد اوب يخلص لو ترانسفير هذا يرجع واحد لو سينيال يتبعت le processeur réagit en exécutant R هادي. راكم معايا ولا لا؟ وي وي مدام وي صح. دوكا الار هادية هي وشنو؟ سي كوا سيت ار؟ La routine d'interruption. Ah, la routine d'interruption de quoi? Fin d'entrée-sortie. De quoi? De combien de caractères? Du premier caractère. Le caractère du premier. Un seul caractère. ياك اللي هو هنا في هذه الحالة لو بروميي. Un seul caractère. ياك راكم معايا؟ صح. لو كان نحب نزيد نبعث واحد آخر واش يصرى؟ لا روتين هذه تفيريفي تقول عندكم واحد آخر تبعتوه يقول هذا البروسيسور وي عندنا واحد آخر. هيا بعد نبعثوا لو دوزيام كاركتير كيف on reprend le scheduler يكمل البي هذاك يخدم. تزيد تعاود دوزيام كاركتير يخلص لو ترانسفير لو ريجستر ديتاي يولي واحد يتبعت لو سينيال لو بروسيسور اكزيكوت لا ار نفس الشيء. لا ار هذه تسقسيهم تقول لهم اسكو فوزافي ان اوت كاركتير وي اون ا ان اوت كاركتير اون لونس لو تروازيام ريبريز دو سكيدولور يخلص يتبعت لو سينيال كونت لو ريجستر ديتاي يرجع ا 1 et on exécute la R. Qu'est-ce que vous remarquez? Quel est l'avantage du mode asynchrone? On peut exécuter un programme entre deux opérations d'entrée-sortie d'un seul caractère. Oui, on peut exécuter donc, on peut donc éliminer quoi? On peut éliminer l'attente active. L'attente active. Yeah, ça très bien. Donc quand même, on a avancé par rapport au mode synchrone. ياك بصح قاعد ناقص. علاش قاعد ناقص؟ Donc dites-moi les inconvénients du mode asynchrone. On doit faire par caractère. نعم on a plusieurs interruptions. دوكا نبعث انا 100 كاركتر نقعد ندير في 100 روتين. اشاك فوا نقطع هذا لو بوفغ اللي هو يدير في سكيدول بي هذا سمح لنا لا البي. انا البريمي كاركتر هاو كمل هيا روحوا واش عليه. ومن بعد زيد شويه يتيكزيكوتا يكمل البي مسكين ومن بعد سمح لنا البي لو دوزيام كاركتير دو طون فوازان ا تيرميني قلنا معليش بزاف راكم شايفين. دونك l'inconvénient du mode asynchrone c'est l'apparition ou l'exécution fréquente des routines d'interruption de fin d'entrée-sortie. Tout simplement cela revient à la définition du asynchrone parce que en fait l'asynchrone exécute caractère par caractère. Lance le transfert caractère par caractère. راكم معايا؟ وشنو هو comment améliorer ce schéma? نديرو une seule interruption pour enfin on va faire une entrée-sortie pour tous les caractères. On va faire une entrée-sortie pour tous les caractères. Et on va avoir une seule routine اللي هي la TC3 صح ولا لا؟ Oui ou non? Oui. On va avoir quelque chose comme ça. J'espère que j'ai fait les choses. ما رسمتهاش واش عليه؟ On va faire quelque chose comme ça. خلينا نحي هادوما. ندير سكيدولر هكذا. استنى دقيقة نسقمها. ماذا بيا ندير حاجة كيما هكذا. والار هذه تجي هنايا. وسكيدولر يكمل على كاع هاد الحكاية كوبييه. هكذا. ماذا بيا ندير هاد لو مود اللي هو اون رياليتي لو مود اسمو ديما. لو مود ديما اللي شفناه ديجا في بي دي. وتولي هذه اس في سي ماشي تاع البريمي كاركتير تاع كاع لي كاركتير. لا روتين هذيك دونك هذه هي لا تي سي 2 وهذه هي لا تي سي 3. حاب يقول نعاود نرجع لهدايا ماشي نرجع نكتشف ولا
je passe à ce mode-là que je connaissais. يعني أنايا في هاد السيستم تولي نولي نهضر على هاد الشيما هايديك الأولانية وهايديك الأخرانية وأنا لونسي 3 ولا 4 مع بعضهم ولا شحال. أوكي سي لو مود DMA. Question. Pourquoi on n'a pas pu faire ça en mode asynchrone? فهمتوا لا كيسيون تاعي؟ علاش في مود اسينكرون ما دزناش ديريكتومون اون مود DMA؟ Parce qu'on a besoin d'un dispositif pour réaliser cette opération. Et pourquoi on a besoin de ce dispositif-là? Où est le problème? On doit suivre continuellement l'état du transfert. La DMA هذيك. Elle doit suivre l'état du transfert. Par exemple, le nombre de caractères qu'il vient d'écrire داخل le contrôleur ولا هذاك هذا اسمه le contrôleur, oui. On doit suivre le nombre de caractères écrits et l'adresse mémoire à laquelle enfin l'offset اللي رانا فيه. صح معليش زيدو كي بو مديتايي ان بتي بو كيفاش شكون يقدر يقنعني وعلاش ما قدرناش نديرو le lancement des 3 caractères à la fois et une seule routine dans le mode asynchrone. Pourquoi on a حسنينا حتى le mode DMA باش قدرنا نديروه. Ouais, le professeur spécialisé. Le contrôleur ماشي هو le canal. Le canal راح نستعملو justement في DMA. لا je veux parler على البروسيسور سبيسياليزي وشنو هو؟ هو le canal. هنايا ما كاش le canal في le mode synchrone et asynchrone il n'y a pas le canal. D'accord, merci. ياك justement هذا هو الجواب اللي نحوس عليه. بصح كيفاش ندخل هذه الحكايه هذه تاع الكانال؟ Un demi-point pour la bonne réponse. نشوف الشات شنو كتقولوا. شوف لو كنفهمكم الحكايه مدام. لوجيكم. وي بالك ما كاش ليسباس ميموار كبيره باه ستوكو لي كاركتير. ما كاش علاقه بالسباس ميموار. لا ماشي علاقه بالسباس ميموار. كنزيد نفهمكم شويه وتسيو يلقاوها لي. شوف المود اسينكرون واش يدير؟ يعطيلو لاردر يوسي يبعث لو بروميير كاركتير لاردر دو بروميير SVC دو بروميير كاركتير. حطولو هنايا الدوني غوجزيطا يولي زيرو يبدا الترانسفير. هو يكمل هذاك لو كاركتير. اسمحي لي دقيقه يكمل هذاك لو كاركتير لو سينيال يتبعت يكزيكوتي لا ار نفس الشيء. دوزيام سينيال يتبعت يكزيكوتي لا ار السينيال يتبعت يكزيكوتي لا ار. اوكي دونك شوفوا. Oui, qu'est-ce que tu allais dire? Madame, parce qu'il doit passer par le PC, donc il doit transférer caractère par caractère, mais s'il passe directement à la mémoire, donc il n'a pas, donc il peut envoyer tous les caractères en même temps. شوية عندك une partie de une 27% de la bonne réponse. كيفاش نقسم لك ان دمي بوان على 25 هذه؟ صح. كان يدير في بلاص البروفيسور جونغ هو وعلاش كان يدير بلاصتو؟ اصبروا ما تقاطعوناش ياك. دو مانتيرومبي با سي بوبلي. دوك نقرب لكم المعنى والقاسيه والقوه. صح. دوك انايا لا روتين هذه علاش راهي تيكزيكوتا؟ بوركوا ال في ا شاك فوا à chaque fois qu'il y a un signal, le processeur signale de la part du contrôleur informant sur la fin du transfert. Quand il y a un signal, le processeur est obligé d'exécuter la R. Hein? Off. هنا هاد لا R علاش راهي تجي à chaque fois؟ شوفوا السبب. دوك انا حبيت نيليمينيها Pour lire la prochaine caractère. صح. pour pouvoir l'éliminer je dois voir son origine. علاش راهي تجي à chaque fois؟ علاش تجي à chaque fois؟ هكا on procède comme ça. علاش راني نفهمكم هكا نفهمكم كيفاش تخمو comment il faut analyser. دوك انا هذه راهي مديروجيتني à chaque fois راهي تجي. لازم نشوف السبب تاعها علاش راهي تجي باش نقدر نيليميني لا كوز. faut éliminer la cause. Pour lire le prochain caractère.
Mais pourquoi elle vient à chaque fois? Parce que la routine est une réponse spontanée à la réception du signal. هذا واش كنا نقولوا البارح. Donc هذا le processeur, il recevait le signal, il reçoit le signal. Il est obligé d'exécuter la R. كون معايا. Donc هذا كيكمل. Le premier caractère يبعثوا له signal, il exécute R. وكل ما il reçoit le signal, il est obligé d'exécuter la R. Est-ce qu'il ne peut pas un jour recevoir ce signal? راكو فاهميني؟ Donc le processeur, à chaque fois, il يحق له le signal. L'exécuter la R, à chaque fois, il يحق له le signal, exécuter le R. Il ne faut pas qu'il reçoive le signal pour réaliser la R à chaque étape. Donc واش نديرو؟ شوفوا الكانال اللي من الصباح انتو تهضروا عليه غنحطوه له لهنا في الوسط. هذا سموه قولوا له سموه باغ اكزومبل. يعطيك الصحة سي سا. هذا نسموه طريقة برك. هذا نسموه كانال ديما اللي كنتو سميتوه نتوما واش ناقشي واش سميتوه؟ بيك. دونك وشنو؟ هو كل ما يخلص on garde le même schéma. كل ما يكمل un caractère, شكون c'est qui va recevoir cette fois? C'est le canal DMA. C'est lui qui va recevoir l'information هذه. معايا؟ والبروسيسور واش راه يدير؟ Est-ce qu'il a une connaissance de ce qui se passe ici? Rien. وسكيدجر ما بالوش كاع يدير، راهو يكزيكوتي في سكيدجر لاباس عليه pour un bon moment. وهدايا joue un rôle auxiliaire du processeur. على قلت لكم من قبل auxiliaire كانت قالتها لي votre camarade. Il joue un rôle auxiliaire. حبيقو ثانوي. Il remplace, c'est comme si هو. C'est un processeur. نعيطوا له هدايا un processeur entrée sortie. هذا il exécute pas les programmes. انتبهوا. Il n'y a que le processeur qui exécute. Il n'y a que celui-là qui peut exécuter un programme كيما في l'être humain ما يقدرش كاين عقل واحد اللي يخمم كون شايفين. Le canal DMA c'est le processeur mais d'entrée sortie برك مهتم il est dédié aux opérations d'entrée sortie. Donc واش يصرا le processeur نهار الاول يمد l'information يقول لهم يا ودي يبداو transfert de 3 caractères par exemple. Le périphérique يبدا يلونسي le premier caractère راح يمشي سكيدجولر راهو يدير في l'entrée sortie في السكيدجولر على روحه. Qui كمل هذايا le premier caractère, il lance le signal à ce canal DMA. Le canal DMA يقول له كمل مازال يزيد له deuxième. Allez, il كمل le transfert du deuxième caractère. Le deuxième caractère, il reçoit le signal qui كملوا كاع les 3 caractères ولا شحال demandé. Hop, واش يصرا؟ On va communiquer l'information. Le dernier signal هذاك hop بعثوه للبروسيسور قالوا يا ودي هذيك لوبيراسيون تاع من قبل انا كملناها et on a pu faire le transfert des 3 caractères. Voici le signal. Le processeur qui يتلقى هذا le signal, il va exécuter la R une seule fois à la fin. Est-ce que vous avez compris? Yes or no? Oui, madame, mais pourquoi le périphérique ne fait pas les 3 caractères au même son et on ajoute une mémoire au lieu d'utiliser le DMA? وشنو هو لو دي ام ا؟ لو دي ام ا سي ان انسومبل دو ريجستر. دوك نجي نديتايي فيه جوستومون. حب يقول ان انسومبل دو ميموار. فهمتي؟ دقيقة. هذا الكانال دي ام ا هو ان انسومبل دو ميموار كيما راكي تقولي نتيا. سي ان انسومبل دو ريجستر. اون فا فوار سون ديتاي. Donc les caractères momentanément les données momentanément elles sont dans le canal où il يبعث directement à la mémoire. On ne dérange pas du tout le processeur parce que c'est un accès direct à la mémoire. OK? Et en même temps à la fin يبعثوا له le signal au processeur يقولوا له يا ودي رانا كملنا ما تديرونجيش روحك. C'est clair? C'est quoi la réponse là? Oui, c'est bon. نعم. La réponse à la question des positives, c'est quoi? On sait, elle a pas de fonctionnement.
La réponse est la suivante. Pourquoi on exécute fréquemment la routine R dans le mode asynchrone? Tout simplement parce qu'on n'avait pas ça. On n'avait pas le canal DM, on n'avait pas ce dispositif dans le mode asynchrone. كي رجعنا في لو مود دي ام اخترعنا هذا لو كانال دي ام حطيناه انترميديير ما بين لو كونترولور وما بين لو بروسيسور هو اللي ولا يتلقى هذيك كيما نقولوا حنا يتلقى الضربات هذوك تاع لي سينيو سي با لو بروسيسور كي va les recevoir c'est plutôt le canal DMA c'est lui qui va réceptionner tous les signaux en provenance des contrôleurs ياك le dernier signal راح يبعثوا le canal DMA البروسيسور باش يقول له يا ودي رانا كملنا et donc le processeur, parce que le processeur, à chaque fois qu'il reçoit un signal, il doit réagir en exécutant une routine. Donc, الأخرانية يبعث له السينيال هذاك هي تكون السبب لو ديرني سينيال هذا هو اللي حيكون السبب في انه يكزيكوت اون سول فوا لا روتين سي سا لا ريبونس فهمتي دونك عدم وجود هذا لو كانال دي ام هو اللي يخلي لي سينيو كاع يلحقوا لو بروسيسور وبالتالي يكزيكوت بليزيور روتين سي كلير خلاص. Est-ce que vous avez des questions? نتوما دايما عاقلين هكذايا 4 سي ماذا بيا نشوفكم en présentiel. بحال راكم 44. Vous êtes une section calme? En général, oui. الله يبارك. أنا إيزي اللي كنت تقريهم بخميس سبت والعام اللي فات تاني عباك أنا نهضر وهما يهضر ما يخلونيش نهضر. صح. Très bien. أنا كملنا تقريبا مود اسينكرون شوفوا لي مود اسينكرون نعاود نرجع لي مود اسينكرون وكنحبوا نشوفوا لو بيلوت اسينكرون حنا شفنا لو بيلوت سينكرون ياك بيلوت سينكرون كان فيه غير عفسه وحده برك كان فيه ان سول بروغرام هذا تاع اللي فيه لا بوكل اكتيف لو بيلوت سينكرون هاوليك فيه لا بوكل اكتيف لو بيلوت اسينكرون مانتونون شحال فيه من بروغرام هيا ريبوندي لو بيلوت اسينكرون شحال فيه من بروغرام 2 وما شكون SVC et la routine. La routine de demande d'entrée-sortie du premier caractère مهم هذايا في الاسينكرون et la routine de la réception de chaque caractère. ها حبينا نكتبوهم SVC يشبه cause switch cause of demande asynchrone بيب active point état égal bloqué شوفوا راه بدا يشبه بدا يشبه الاخر بدا يشبه لا تي سي 2 صح ولا لا بصح مازال ما لحقلهاش اكزاكتومون هي هذايا راهو ما بين لو بيلوت سينكرون ما بين دي ام صح switch P active égale à bloquer enfiler P active dans FB si périphérique est prêt حب يقول si le registre d'état égale à 1 alors lancez le premier caractère compteur égale à 1 شنو هذا compteur égale à 1 واش غادي نحسبوا بالكونتور هذاك l'index تاع البيريفيريك اللي رانا ندخلو فيه le nombre de caractères Ah, pour dire que c'est le premier caractère واحد sinon mettre la demande en attente فانسي LPSW scheduler عادي جدا الفرق الوحيد اننا هنا on a lancé un seul caractère وقلنا يا ودي باللي CPT égale à 1 pour dire que c'est 1 جات la routine de fin d'entrée sortie du caractère واش دير خليني نخبي لكم هذايا نقصروا شويه عليها qu'est-ce qu'elle va faire la routine de fin d'entrée sortie d'un seul caractère واش دير Le transfert par la donnée deuxième caractère deuxième. تفيريفي قبل ولا كاين باسكو اون سي جامي عندي غير واحد Oui, صح ولا لا on vérifie est-ce qu'on a encore des caractères à lancer on les lance si c'est le cas tac si CPT inférieur ou égal à n le n هذاك نعرفو منها انايا من الاول يكون على بالي الحال si compteur inférieur ou égal à n alors lancez le caractère suivant عندي سينا ولا ما عنديش عندنا عندنا علاش باش إذا ما كاش كاركتير يقول له يدير
les schedulers يزيد البروغرام. ماشي ولا ما كاش كاركتر encore pire que ça. Si on déborde ياك وين يكونوا لي كاركتر خلاص كملنا خرجنا من هذا السي ما رانيش في راني نهضر على سي بي تي 4 هو عندي 3 كاركتر شوفوا الو كاركتر ما ننساش ندير سي بي تي بلس بلس راكم معايا تماني لونسيت كلش اشاك فوا ندير لونسي كاركتر ندير سي بي تي بلس بلس صح نعم الأولى أنا ديكلارينا سي بي تي إيكال 1 تما راحت هذيك باللي الآن. إيه مي بصح هنا يعني لونسيت لو دوزيام لونسي لو كاركتر هذا الدوزيام ياك هادي لونسي لو بروميي درنا سي بي تي إيكال 1 ومن بعد زدنا كومبارينا مثلا عندي 3 أصغر أو يساوي من 1 أصغر ما يساوي من 3 ألوغ لونسي لو كاركتر سويفون ندير زوج هادي لونسي هذاك الدوزيام اوكي معايا صح سينو خلاصوا لي كاركتر واش ندير نعم مادام رانا نعرفوا ان علاش ما نديروش اون بوكل فور ونقراو كاع لي ان هادوك على ضربه ومن بعد نديرو انتربسيون دو فان دونطري سورتي خلي لي هاد لا كيسيون في الاخر ياك راك معايا خليني نكمل ليكسبليكاسيون بعد نعاود نرجع لا كيسيون تاعك وحدك tu vas répondre si CPT inférieur ou égal à n alors on lance le deuxième CPT++ sinon fin de caractère يخلصوا لي كاركتير كي يخلصوا الكاركتير واش ندير واش يصرا lancer le programme suivant l'entrée sortie suivante قبل نوفيليه اف دون اف oui ونرجعوا بخي ما تنساوش وي ولا وي باسكو كي يخلصوا لي كاركتير لازم نعاودو نرجعوا بخي un débloquer les demandes d'entente qui m'a pas de votre camarade ou je reprends le scheduler. À chaque fois, je fais ça. À chaque fois, je répète ce traitement-là. هذه الR هذه. À chaque fin de transfert, je fais si compteur inférieur à 1 alors lancer caractère CPT++. Sinon, نرجع بري ونديبلوكي ونزيد نعاود نعيط له scheduler. Ok, reprendre le programme scheduler. معايا انا راني في الاسينكرون راني في الاسينكرون واش قال لي فوت كاماراد مانتون قال لي علاش ما نديرش اون بوكل وشنو هو اللي راهو يتعاود اون فيت كنعاود نشوف هاد الشيما كنعاود نشوف هاد الشيما هذايا واش راه يتعاود استنى دقيقه c'est la R qui se répète. Il n'y a pas une boucle. Je ne peux pas faire une boucle à l'intérieur de la R. C'est la R qui se répète N fois. De toute la récursivité, l'amli fait. Oui. oui De toute la récursivité. Ça. C'est quelque chose qui ressemble à la récursivité en elle-même. Ici, l'apparition, il y a des R fois. ماشي داخل R اللي لازم ندير لا بوكل ماشي ولا فهمتوني الار هذه ما نديرش اون بوكل نقرا بها لا اشاك فوا كو يلحق لي ان كاركتر تيستي على لو كاركتر كورون هذاك جو لو لونس وزيد نفيريفي على لو سويفون جو لو لونس وزيد نفيريفي على لو سويفون اوكي ما نقدرش ندير اون بوكل داخل لا ار هذه راكو شايفين هكا تمشي هكا يمشى لي اسينكرون دونك نبعث جيكزيكوت يلحق لي سينيال تاع نصح بيه يقول اسينكرون يمشي با pour le je sais pas qui m'a posé la question de la boucle الاسينكرون يمشي وحده بوحده يبعث كاركتيري تيستي على لو سويفون يبعث كاركتيري تيستي على لو سويفون يبعث كاركتيري تيستي على لو سويفون ما يقدرش يدير اون بوكل اون سول فوا اوكي هذه هي maintenant مدام s'il vous plaît oui مدام في هذيك هنا في لا روتين دو فان دونتري سورتي
pense que le compteur, il devra être strictement inférieur à 1. Parce que on pense on suppose qu'on a deux caractères à lire. Il va lire le premier caractère dans la demande d'entrée-sortie, lire arrière gauche. Après, il va lire le deuxième caractère dans la deuxième. Tu veux qu'on déroule, يا صح ماشي نديرولو ياك شوفوا هنا votre camarade راهو شاك فيه هذه inférieur ou égal ولا inférieur انا جي با فيريفي ما نكذبش عليك مي بصح راني جايب ربي inférieur ou égal دوك نشوفوا واش عليه ماشي انا هنا برك لا تيوري برك اللي درتها بوغ دير سي با ستريكتومون. المهم مثلا عندي زوج ياك تبعوا معايا الديولمون عندي دو كاركتير هاني بعثت الاولاني سي بيريفيري alors compteur égal à 1 sinon mettre la demande à 1 خلاص بعثناه تبعت سينيال جات لا روتين 1 inférieur à 2 ou égal à 2 inférieur ou égal à 2 lancer le deuxième لونسينا شكون لونسينا الدوزيام compteur شحال رجع جاوبوني رجع زوج نخرج منها سينا ما ندخلش نخرج دونك رجع زوج لونسينا الكاركتير دوزيام دونك عاود خلاص le deuxième caractère le processeur a reçu le signal جات la routine si 2 inférieur ou égal à 2 Oui, madame, on ne doit pas incrémenter. عنده الحق Oui, عنده الحق ولا ما عندوش عنده الحق. صحيت très bien راكم فاهمين دوكا البرينسيپ جيسبر اوكي نورمالمون دوكا على قد عندكم الكور بروشان D'accord. On a t'aidé, d'accord. 9h40. دابا كاونت مع من Monsieur Boukala. سي بوكالا je risque pas de toucher son تما راكم تسرقوني نص ساعه كيفاش نديرو شوفوا ليسونسيال واش عليه المره الجايه ان شاء الله واش ديروا احكموا لا سيري لو بروميير اكزرسيس دو لا سيري ياك هاد لا سيري بعثتها لكم كلاس روم مازال ما بعثتها لكمش في درايف دوك نحطها لكم في درايف اوسي ديروا لي لو بروميير اكزرسيس واش يقول لكم بروغرامي لو بيلوت synchrone et le pilote asynchrone tout dérouler le pilote synchrone ok qui est propre au premier exercice. Je peux recevoir aussi vos essais sur mon email là yak ok si vous n'avez pas de questions on arrête. Madame, Madame, j'ai une question. On جايب Oui. الشيما هذاك اصبر دقيقة هذا الشيما تاع مقبل هذايا هذاك الاخر ماشي هذيك روتين دانتيربسيون مانيش نسمع عاود اش قلت تاع دوموند دونطري du premier caractère oui روتين دانتيربسيون لا سورتي دو بريمي كاركتير ماشي في شيما في لا روتين هايلك هنا lancer le premier caractère CPT est égal à 1 sinon mettre la demande en attente est-ce que نقدروا تما نلقاو لو بيريفيريك تما نورمالمون هنا البريفيريك ما يكونش مشغول على خاطر نيكزيكوتيو ان سول بروغرام ماشي ان سول بروغرام لا سكيدولر يكزيكوتي بروغرام واحد اخر فهمتني هنايا لا كونت جابيل لو سكيدولر يقدر يبيجي البي والبي بحد ذاته يقدر يدير اون دوموند mais il ne peut pas une demande d'entrée sortie mais il ne peut pas être servi parce que le canal est enfin le périphérique est occupé yak mais c'est le processeur qui est lancé mais le processeur ما يلونسيش un processus وهو مع البروسيسوس لا في مود synchrone انا هنا راني في مود asynchrone j'ai dépassé ce problème j'ai appelé le scheduler ici d'accord ياك j'ai dépassé صح هنا صح عندك الحق عندي ان سول
Oui, c'est vrai. Le B, il peut lancer. Le B, il est actif et il peut à son tour faire une entrée-sortie. Sinon, il ne peut pas être servi tout de suite. C'est ça. D'accord. Merci, madame. Très bien. Donc, essayez de faire le premier exercice. Je peux recevoir vos idées. Madame, Oui? s'il vous plaît, le code de l'asynchrone. Asynchrone, oui. Le code. Qu'est-ce que vous voulez dire par qu'est-ce que vous voulez dire par reprendre le programme Scheduler et c'est pas LPS Scheduler? Tout simplement ici quand j'arrête le programme هذا مثلا البي هو اللي كان يخدم تجي الار تحبسه وبعد on reprend le B. Oui, mais pourquoi on met pas directement LPSW Scheduler? C'est pas un nouvel appel. فهمتي؟ Parce qu'il a été interrompu donc. Voilà, c'est une interruption. On va l'interrompre justement et on va le reprendre. Parce que le B n'a rien à voir avec la fin d'entrée-sortie de son voisin. Pourquoi parce que voilà, quand je dis LPSW scheduler, ça veut dire que je prends un nouveau processus. Je prends le C ou le D ou là. Ok, femme? Oui, donc il a juste été interrompu, d'accord. Oui, bien sûr, il faut le. D'ailleurs, c'est juste de le prendre. C'est injuste de ne pas le prendre. D'accord, merci. Ça, si tout va bien pour vous, on va arrêter. Sinon, comment les horaires تاوعي vous les maintenez s'il vous plaît. ما تخلوليش شي واحد يدير لي هذوك les horaires تاع الحد dimanche de 8h à 11h ou اسمو l'heure هاديه. وشنو قلت لكم يا جماعه بيسك مسيو بوكالا ابري l'heure هاديه تاع 9:30 ل 10 غير 20 نحب يقول لازم نورمالمون نبدا تاع 8h باسكو راهم تنحيو له نص ساعه كل خطره. واش رايكم؟ Oui, madame. Hein? On peut commencer à 8h. Je peux commencer à 8h, mais je crois que je dois commencer à 8h. La prochaine fois. ياك؟ مدام ديليغي هي اللي راه تجيري كاع في هاد الصوالح. شكون؟ ديليغي؟ Alors, c'est juste cette fois-ci qu'on a un cours. Donc, اليوم نقراو من 8 حتى 4 sans arrêt. Mais les prochaines fois, on a un creux. On pourra soit s'arranger avec Monsieur Boukala pour qu'il nous prenne à partir de 11h20, soit on peut commencer votre cours à 8h. Pour éviter tout problème, je crois qu'on va commencer à 8h la prochaine fois. واش قلتوا؟ راكم معايا؟ remarquez parce que انا تاني de toute façon j'ai des enfants que je dois نديهم l'école et tout ça donc 8h ne m'arrange pas يعني صح لا غالب كاش نديرو؟ مادام كيما قال لك شوكي نورمالمون سي اكسبسيونيل اليوم دونك normalement la semaine prochaine on pourra rester jusqu'à un peu plus tard donc c'est juste aujourd'hui. J'espère صح j'espère. on vous le confirmera avant mais normalement c'est شوفي ياسمين ولا واحد فيكم يشوفوا لنا مع مسيو بوكالا سي سي با اسمو سينو قولوا لي باش ويلا نورمال يعني on peut continuer jusqu'à 10h نحكمكم 8h30 سينو نبدا 8h ياك. on vous tiendra au courant madame. D'accord. Merci beaucoup. Allez, au revoir. Merci.